Noj qab nyob zoo na, hnub no kuv Ntxoov Qhua Vaj Channel na, coj peb cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus saib kuv de kas fes na, coj tej me tub me nyuam nplawg ntias li no tuaj cov no. Hnub no tsis kawm ntawv lawm na, coj tuaj de kas fes na. Kas fes li no na, muab txiav tag li no na, txiav tag li no. Tej kas fes no tsis tshua tau noj na, tsis tshua tau noj ces muab txuas tag ces muab txiav no na. De zom zaws li nram tej no na. No na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ob hnub no kuv niaj hnub mus ua liaj teb ib leeg xwb tes kuv tsis xyeej thaij video pub rau peb txhua leej txhua tus tau saib li lawm los. Kas fes siav siav lawm ces kuv mus ua liaj teb mus de kas fes lawm na. Coob npaum no na, kuv tej me tub me nyuam tuaj de kas fes nplawg ntias li no na. Kuv coj kuv tus me tub txhob muab tus ko lov lawm. Kuv coj kuv tus me nyuam Hau Las me me tuaj thiab na, coj tuaj ua liaj ua teb de kas fes no na. Tej tug no me quav cuag li no na, tshav kub kub thiab ces cua loj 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 li na. Tuaj de kas fes li no na, tej me tub me nyuam. Luag tej nej cov neeg nyob rau lwm teb chaws muaj txiag nplua nuj los yog tej nyab laj los yog tej neeg muaj noj muaj haus ces me nyuam tseem yau ib yam li no ces luag tsis coj tuaj ib zaug li na, tso nyob hauv vaj hauv tsev xwb os, twb tsis pub tawm nram zoov li na. Tiam sis peb cov neeg niaj hnub nim no ces peb yog neeg khwv noj khwv haus xwb na. Tej me tub me nyuam tseem mos mos liab li no los yog tseem muaj nyog peb lub hlis ob lub hlis li no xwb mas tsis tau tsim nyog coj tuaj ua teb na. Kuv tau no nyuam qhuav muaj peb lub hlis xwb na, peb lub hlis xwb tab sis tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv tag lawm ces tsis muaj neeg ua liaj ua teb na li ces kuv thiaj muab coj tuaj ua liaj ua teb no na. Cov me tub me nyuam hnub no so ntawv no na, hnub no so ntawv no ces tsis mus kawm ntawv lawm hais li no ces thiaj li coj cov me nyuam hlob li no tuaj pab de kas fes na, pab de kas fes os tsoom me phooj ywg. Yog nej cov nyob qhov txhia qhov chaw, cov kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus hlub tshua kuv thiab txog kuv no ces tuaj pab kuv de kuv cov kas fes na, ho tsis tuaj no los thov foom ib lo lus zoo rau kuv xwb los kuv yeej ua nej txhua leej txhua tus cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus tsaug thiab kuv yeej muaj siab de kas fes lawm na. Cua hlob hlob na, cua hlob hlob nplawm ntws li na tsoom me phooj ywg na. Ib tsoom phooj tsoom ywg na. Ua liaj ua teb tes tib neeg khwv noj khwv haus tes li no na. Tshuav puag tim tej no na, tsis tau de kiag li, nyuam qhuav chiv thawj pib me me xwb na. Kuv tus nyuag me mos liab no mas tsis tsim nyog coj tuaj ua liaj ua teb li na. Tab sis mas ib leeg xwb ces ua tsis yeej li ces lawv saib saib yuav ua tsis tau li no ces lawv yuav muab coj tuaj no na, coj tuaj ua teb no na. Cov phooj ywg na, Leej twg xav tuaj ua liaj ua teb no tuaj pab kuv ua na, tuaj pab kuv ua liaj ua teb na. Kuv mam muab txheeb puav tau coj mus yuav zaub yuav mov noj na. Siav siav lawm lauj. Kas fes pib siav siav lawm ces kuv pib de lawm na. Cov puag sab tim lub tsev no na, puag tim lub tsev no, taug txoj kev hauv no lawm pem na, puas yog kuv cov na. Tim no los mus rau puag tim qhov kas fes me me pem no do do tim no los sis nram hauv txoj kev qab teb no puas yog los kuv li na. Tiam sis cov sab tid tsis tau tau mus de na, cov sab tim ko tsis tau tau de na. Tsoom me phooj ywg kwv luag Hmoob, ua neej nyob lub ntiaj teb no, niaj hnub mus ua noj ua haus, tsis muaj hnub uas yuav xyeej nyob ib hnub tsev, zaum plhws tes plhws taw es ntxuav tes taw dawb pwb paug es hais ib lo lus tes ob peb caum nyiaj es tau mov noj na. Niaj hnub mus ua liaj ua teb no ib hnub tes tau ib ob nyuag pua txhiab coj los yuav zaub yuav mov rau tej me tub me nyuam noj na. Thov txim ntau ntau kuv tsoom me phooj ywg. Kuv zoo siab kawg nkaus uas nej niaj hnub niaj hmo txhawb nqa kuv thiab pab saib kuv tshooj YouTube thiab sau ntawv hais lus zoo zoo rau kuv na. Kuv ua nej txhua leej txhua tus tsaug mog. Yog li ntawd na, coj peb los saib kuv de kas fes zoo li no xwb na, es peb mam ho sib ntsib dua rau lwm zaj video na. Nyob zoo nej na, nyob zoo os, kuv haiv me Hmoob. Txij puag tim tsob ntoo no los nrad na thiab na, tsis tau tau de li na. Me, me es, Kuv tus no mas me heev na, zoo siab kawg nkaus.